You know say na Benin you toast get today, tomorrow na your birthday. The worst thing to ever happen to a man na to join cult on Monday, on Tuesday war start. The worst thing to ever happen to a man na to join HK, go beat your guy for PS5 5-0. And you never pick. You dey expect to pick. Na when you pick, you go know say your oga na oga. The worst thing to ever happen to a man na to borrow money from Lapo do wedding. After 2 days, the girl divorce you. Una no hear wetin happen for Ring Road yesterday? They say somebody commit suicide, before police come, he run. Una no hear wetin happen for Upper day before yesterday? They say goat eat goat meat. Things dey happen o. Things dey happen. Things dey happen for this Benin. Na this Benin. Armed robber dey rob us. Na we call vigilante. Vigilante, when they come, wan come rescue us, they come still rob them for road. Oh, if I ever hurt you, girl, I'm sorry. Pause am. If I ever hurt you, girl, I'm... A typical Benin boy can never tell you I'm sorry in a relationship. True or false? Benin boy, na you catch your boyfriend. Benin boy say dey cheat through phone. Instead of na to dey tell you say I'm sorry, you come dey vex for una check your phone. Ohama mo sato na mo phone, na check your phone. Ogun ogbo na check your phone. For 2 weeks, this guy go dey paro, dey cut chain. He can never tell you I'm sorry. E get where the thing go vex am reach, e go break up, you go ask am why, e go say, for Sato to check my phone, e fit kill me. You know, during protest, Edo girls, we too like to expect. Edo girls and expectation, they be the same thing. Edo girls and expectation. You fit leave Edo girl for house, say make you reach your neighbor house. As you dey come back, she go tell you, what did you bring for me? Why, during protest, somebody run from prison. All those prisoners wey run. He just run. As he run reach house, now his sister hug am. Oh, after 14 years, thank God you managed reach out. Oh, thank you, Jesus. Thank God. Now he face the brother. What did you bring for us? Person wey dey come out for prison. Now the guy tell am say na prison I for dey come o. He say, eh? If na prison concern me, who go prison no dey bring something come house? I think you no bring something, no worry. If Obaseki dey find prison, I go show you to am. Benin girls, how una take dey sef? How person go carry you go outside? 12 a.m., order food, you go order two pounded yam and two Fanta. You no get wetin you want talk, you be Oguname pikin. Benin, dem girls wey dem just say this, Benin girls. Make una dey learn sex style. No sex style, no be only one sex style dey, missionary and doggy. Na one girl I tell say, mo do 6ix9ine, say, make go have a coupon. Well, I go have to Baba Ijebu. Rubbish. But girls, na wicked o. Men na get sense o. Na this Benin na four boys dey pay for one abortion o. When I dey get sense, this Benin girl no dey take dey o. Benin. If you wan take Benin girl out, ask question whether the girl go school. Some Benin girls, ask question. Na one girl I take out, say, take me to where I will see animals. Na Karago Ogbazu. I wan just show the girl crocodile. Say, don't show, don't tell me the name, don't tell me the, I know the name, I know the name. Agbaka. You know say na only Edo State, person go build house, if you no put respect join name, e go curse you. Edo man like as he build house, you honor am. You call am landlord before a name. Edo man wan introduce himself, when he don build house, go say, me, Menyati landlord. Imatitiku John, meet my wife, landlady, Imatitiku John. This is my son. Awaiting landlord, Imatitiku John Boo. Where the other mic now? If you no dey, make dem call the stalker. Mic no dey. Time no. I want guess as una dey here, say, make I tell una one code, make I break one guy code. All of una wey dey carry una boyfriend phone, una dey check whether the guy dey cheat. Boys no dey save girls name with girl name again. That code don wait. Don't search phones. You know, no, you dey search like that. You no see am. Bro code. You need pro code. And let me just give this code. Okay, guys, make I cast code. If you want me to cast code, say hi. And for the ladies, if you want know wetin dey throw? Eh? Wetin dey throw? I hear gbim. Make I first know before. Na water can. For that guy wey throw water can must drop code. How you throw water can say man no drop code? The code be say na money you throw. This code shy for spoil relationship o. Oh! Cheater! See me, you dey spray me, make I no drop code. Ha! I get another code. This code is a key wedding. BTW. Make I come pick this one at 200, na my man be this. You no be tell me say no spray me. Na me I call a wedding. BT money. Medical. See BT here, go come your show December 25th. That's BT International. That's my real guy. We Osagie. I greet you. They say make I no drop code. Since my guys don say make I no drop code, make I leave the code. Make I share the code. Make I share the code. Make I share the code. They are still spraying me money. God, this code is working. The code na for sport bet, eh? This code na too sure odd o, too sure odd. Make I drop the code. Make I drop the code. Yeah, this is the code. Men no dey save girls, no dey save girls name with girl again. That is the code I'm going towards. Now, dem dey save girls name with fellow men name. Dem dey save girls name with big men name. If you hear Esamai of Benin, Chief Ikuku. No worry, now you say na lie. If I give you this code finish, you know say your boyfriend dey cheat on you with a fellow man. How now? Go your WhatsApp. Type this word. Go your WhatsApp. Type this word. Thanks for watching. I know you had a great time. Don't forget to put on your notification for more videos like this. Lekute, e dey happen here.